нисек итеп? Әкият китабын үзебез башлайбыз. Әйдә! Һаумыһығыҙ, дуҫтарым, әкият китабына рәхим итегеҙ. Һай, Нәркәс, миңә эште ҡалдырманы түгелме? Һаумыһығыҙ, үҫкәндәрем? Һаумы, Ләйсән апай. Йә, ултырышығыҙ әле. Шунан, ниндәй әкиәт тыңлайбыҙ бөгөн, Нәркәс? Әкиәтте үҙең һөйлә, Ләйсән апай. Һин матур итеп һөйләйһең. Һай, татлы телдәр. Бөгөн мин һеҙгә бер батыр егет хаҡында әкиәт һөйләрмен тигәйнем. Һөйлә инде, Ләйсән апай. Был матур әкиәтте Тәскирә апай Даянова ижад иткән. Арыҫлан егет йөрәге дип атала. Борон, бик борон замандарда ер йөҙө ярым ҡараңғылыҡ эсендә булғандай. Сөнки көндөҙ ҡояш, төндәрен ай яҡтыртмаған. Ер йөҙөн ҡалын, еүеш, абағаға оҡшаған ағастар үҫкән урмандар ҡаплап алған булған. Урман араһында төрлө ҡурҡыныс йыландар, көтәрткеләр, ҡылыс тешле юлбарыҫтар мыжғып торған. Бына шул ҡурҡыныс, шөкәтһеҙ урмандың аҡланында бәләкәй генә бер ҡәбилә йәшәгән. Уларға көн итеүе бик ауыр, ҡурҡыныс булған. Әле юлбарыҫтар, әле көтәрткеләр килеп уларға һөжүм итеп торған. Ҡәбиләгә бигерәк тә ауырға тура килгән булыр ине. Әгәр улар араһында Арыҫлан исемле, бик көслө, батыр, ләкин сабый кеүек бер ҡатлы һәм хәйләһеҙ егет йәшәгән булмаһа. Ул иптәштәре менән һунарға сығып, йә ҡырағай үгеҙ, йә фил аулаған. Улар булмағанда, кешеләр үлән-фәлән генә ашап йәшәп торған. Ә инде егеттәр урмандан ҡайтһа, оло байрам икән ди. Көндәрҙең береһендә Арыҫлан ташҡа таш һуғып ут таба һәм уны дөрләтеп ебәрә. Уның был мөғжизәһенән кешеләр башта бик ҡурҡа. Аҙаҡтан уттың ғәжәп ҙур көскә ия булыуын төшөнөп алалар. Ҡот осҡос быуар йыландар да, ҡылыс тешле юлбарыҫтар да ҡурҡыныс булмай башлай. Шул ҡәбиләлә үҙ заманының сибәре Ынйыҡай йәшәгән. Ул бик ҡупшыланырға яратҡан. Үксәһенә төшөп торған сәстәренә әле матур ҡабырсаҡ, әле матур сәскә ҡаҙаған. Матур үләндәр табып, биленә бәйләүестәр яһаған. Ҡупшы батыр егет Арыҫланға үҙенең йондоҙ һымаҡ күҙҙәрен тултырып ҡына йыш ҡараған. Ә был ҡараштан егеттең йөрәгендә батырлыҡ бермә-бер артып китә икән. Арыуҙа башҡа егеттәр ҙә Ынйының яҡты ҡарашын ауларға тырышҡан. Улар араһында бигерәк тә Ҡусҡар тигәне ал бирмәй икән. Был Ҡусҡар бик хәйләкәр булған. Берәй ҡурҡыныс янанымы, юҡҡа сыға ла ҡуя икән. Әйтерһең, ояһына ҡасҡан ысын Ҡусҡар инде. Ә һыйланыу, күңел асыу мәле еттеме? Ҡусҡар беренсе. Бер көн һыу буйында ҡабырсаҡ йыйғанда ул төрлө ҡырлы таштар алып ҡайта. Алып ҡайтҡан нәмәләрен утҡа ҡуйып ҡараһа, был таштар күҙҙең яуын алып ялтырайҙар ди. Ҡусҡар таштарын бер епкә теҙгәс, улар бергә күҙ асҡыһыҙ итеп емелдәй башлай икән ди. Ә ситкә ҡараңғыға китһә, ябай ташҡа әйләнә ди. Ҡусҡар шунда яҡында ғына таш һауыттарҙы таҙартып ултырған Ынйыны саҡыртып ала ла, күрәһеңме? Сәскә байрамында мине кейәү итеп һайлаһаң, ошо муйынсаны һиңә бирәм ти. Ҡыҙ, был һөмһөҙ Ҡусҡарға ҡарағанда әлбиттә бәһлеүән Арыҫланды өҫтөн күрә. Ә бының ҡулындағы нәмәкәй бигерәк ымһындырғыс шул. Байрамға тиклем ваҡыт күп, уйла, дип ауыҙ йырыуын белә Ҡусҡар. Шул көндән алып, ҡупшының матур күҙҙәре Ҡусҡарҙа ла оҙаҡ туҡтап тора.
Ә Кускар әлләгем булып йөри башлай ти. Кыз был таштарның арыслан яккан усак янында гына януын, ә утһыз ердә уларның һау кебек төҙһөҙ булып калуын белмәй әле. Ә сәскә байрамы якынлашкандан якынлаша бара. Купшы кулынан сәскә алу тураһында күп егеттәр хыял итә. Иртәгә байрам булыр көндө арыслан уның янына килә лә буйык кына итеп: "Һин иртәгә сәскәңде кемгә арнайһың? Купшыкай, ынйыкай" дип һорай ул. Кыз кыланып кына: "Ә мин сәскәмде Кускарга бирергә уйлап торам әле" ди. Уның миңә арнап яһаган бик матур муенсаһы бар икән. Мин ди егет. Ә һин минең кулымдан сәскә алгың килһә, Кускар муенсаһы шикелле балкып торган күпер һал. Ул күпер карагая менән без яшәгән төбәкте тоташтырып торһын. Кара кая башынан күп ердәр күренәлер. Унда менһәң юлбарыҫтарҙан, кеҫәрткеләрҙән ҡасып була. Ә һин ҡаяға күпер һалһаң, беҙ унда икебеҙҙең ҡыуыштырырбыҙ. Беҙҙең балаларҙы төрлө ҡурҡыныс нәмәләр урлап китмәҫ ти. Егет башын эйеп кире китә. Ни ҡылырға ла белмәй ул. Ынйыҡай өсөн уның ярһыу йөрәге, ҡеүәтле кәүҙәһе, уны һәр ваҡыт ҡурҡыныстарҙан ышыҡларға әҙер тороуы ғына етмәй икән шул. Барыһы ла йоҡларға ятҡас, егет тауға менә башлай. Бик ауыр була ҡаракаяға күтәрелеүе. Шулай да егет бирешмәй, менеп етә. Тирә-яҡҡа күҙ һала. Ниндәй киңлек! Тик был иркенлеккә нимә етмәй һуң? Бөтә донъя йәмһеҙ, һоро төҫкә сумған. Ҡалай итеп ошо ҡаянан күпер һалмаҡ кәрәк? Нимә менән? Ҡая башына күпер һалыуҙың кәрәге лә юҡ. Бында нисек йәшәмәк кәрәк дип, ҡара уйға ҡала, тамам өмөтһөҙлөккә бирелә егет. Шул ваҡыт үҙенең нимә эшләгәнен дә белмәйенсә, күкрәген умырып аса ла, үҙенең дөрләп янған йөрәген күккә сөйә. Күр, ынйы, йөрәгем нисек дөрләп янғанын, дип ҡысҡыра ул. Йөрәк утлы эҙ ҡалдырып күккә үрләй. Бейеккә менеп еткәс, туҡтап ҡала. Һәм күҙ сағылдырғыс нур сәсә башлай. Ынйы, ынйы, дип шыбырлай да егет мәңгелеккә йоҡоға сума. Күҙ сағылдырғыс яҡтанан кешеләр уянып китһә, өнһөҙ ҡала. Күк зәп-зәңгәр, үләндәр йәшел төҫтә икән. Әллә электән шулай булған инде? Әллә күктә йөҙгән нур сығанағы шулай иткән? Шул ваҡыт ҡая артынан кескәй генә болот киҫәге сығып, күктән үтә күренмәле тамсылар ҡойола башлай. Яҡтылыҡ тәьҫирендә улар Кускар йыйған алмас таштары һымаҡ емелдәй. Һәм ҡара ҡаянан аллы-гөллө күпер һуҙыла. Ынйы ҡоралай етеҙлеге менән күпергә ташлана. Шул күперҙән генә ҡаяға менмәксе була ул. Ләкин ҡыҙ килеп етеп инде баҫам тиһә, күпер юҡҡа сыға ла ҡуя ти. Ҡыҙ тағы ла күпергә баҫам тиһә, күпер тағы юҡҡа сыға. Бына шулай тырыша торғас, ҡая башына менеп етә Ынйыҡай. Ҡараһа, ерҙә ятҡан арыҫланды күреп ҡала ул. Уның өҫтөндә күҙҙе сағылдырып нур балҡый. Яҡтыһы күктәргә төшә. Нур йомғағы тауҙар артына тәгәрәй. Ҡыҙ бөтәһен дә аңлай. Күктә йөҙгән нур йомғағы ла, аҫыл күпер ҙә, күккә ашҡан шәфәҡ нуры ла егет йөрәгенең тылсымы икән. Үҙәк өҙгөс тауыш менән ҡысҡырып илап ебәрә Ынйыҡай. Ләкин егет ишетмәй. Өмөтө һүнгән Ынйы һуңғы сиктә үҙ йөрәген һауаға ырғыта. Күктә йәнәш йөҙөргә теләй ул егете менән. Ә ҡыҙ йөрәге бөтөнләй икенсе яҡҡа китеп бара. Һәм яҡтыһы ла тоноҡ, моңһоу була уның.
кояш таудар артына инеп югалгас, күктә боек кына бер нур һибүсе есем торып кала. Ынйының кескәй генә кустыһы кавышынан сыгала, түңәрәк якты есемде күреп, «Ай! Ай!» дип кычкырып җибәрә. Есемгә шулай итеп Ай исеме ябышып кала. Шул вакыйгалардан һуң егет бүләк иткән күк есемен Кояш дип йөртә башлыйлар. Миһербанлы кояш кешеләрне мәрхәмәтле нурлары менән коендыра. Арыслан үзе лә бигрәк изге йөрәкле була шул. Ай теләһә лә уга якын килә алмай. Тулып кәми башлагас, уга яңа туган кояш менән осрашырга туры килгеләй. Ләкин алыктан, бик алыктан гына күз халырга насип була уга. Калай батыр егет, куркмаган. Мин батыр егеттен үтеп ялланам. Мин күпсәкәйде, бер касан да асасмактан. Сак менән сок кебек, ивет. Әйе. Яхшы күңелле, игелекле кешеләрнең изгелеген аңлап аңлайбыз шул. Уларның тылсымлы йөрәк йылыһы кешелек юлын меңәр елдар буе яктыртудан туктамай. Менә шулай үткәндәрем. Әкиятем тамам. Һезгә охшанымы? Охшаны. Мин бик шатмын. Бүгенгә хушлашайык инде. Һау булгын, Ләйсән апай. Һау булыгыз үткәндәрем. Осрашканга тиклем, кыздар, малайдар.